Nihin zong keimah le keimah khua ka ruah cu dothlennak kan tuahnak cung hin thihnak timi tampi kaa fian ngaingaimi khi um. Thi awk ding bak simi minung a thi lomi tampi an um. Nakin thi awk a tlak lo mi zong a thimi an um. Cu zeidah si cun Pathian nih hin fa awk in khih cangmi kan si ruang ah maw si hnga ti zong khi khua tampi a ka ruahter. I atu kan brigade fu i supervisor zong cu second pakhat te khi um selaw cu a nung ding khi si. Cu Pathian nih khin rian a ṭuan dan te khi ka fian ngaimi cu si. Hi thla kan cam tawn zong ah kan chim tawn lengmang mi kan nunnak second pakhat te hmang kan i uk khawh lo lio caan ah timi kan thlacam mi khi zei kan ti lai. Kan cu thihnak ramri ah a ummi kan si ruangah tampi khi kan i fiang. E, zei khi dah ka hei chim duh ti si cun dothlennak hmanh hi rak tuah hlah usih law ani le thla a tling cang hnu cun ahohmanh nih kan luat kho rih lo ti khi a ka ruahter ngai. E, keimah lila cu tikhan thazaang kaa pekmi cu si. E, hmun dang ka dang te kan i kahnak zong khin kan nau le khi an hma khi ka zoh hna a fak lomi zong kan um. I a fak bak kan timi zong khi lungdam tein a ummi an um. Cu a khuaruahter ngaimi cu cu si. Zeiruang ah hma a fak tuk lem lo nain thihnak tu tiang a phan dingmi so tin bia kan liam tak hnga ti khua ka ruat tawnmi cu si. I Pathian khan lairel timi cu Pathian nih kan caah a ṭha bik khua khan i lairel mi si ruangah hi tiang hi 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 ka ruah khawhmi cu si. I mah zan nung cu bom nih a vun kan kah vanlawng nih a kan kah lai khong bunker chung kan lut i second pakhat te khi si. I a leng i hin sniper kan timi hi a um i amah ong cu a leng khan a um i amah ong cu zeihmanh a ṭhih lo a khong lo. I Pathian nih ri a kan khiahpiak ciami ni khua le caan hi cu lonh awk hi an ṭha hrimhrim lo. I dothlennak kan tuah ruang kan thi ti khi kei ka zum ti lo. Dothlennak tuah timi dothlennak tuah ruangah thi timi nakin zingtila Pathian nih dothlennak cungah hi ca hi i pe law hi ca nih va um timi khi a kan nunnak tu khi a kan thiah rua ding ka ruah cang. I ka zun zongah nu le pa hna nih ti ka zun a kan zohtu zong nih kan fale hi dothlennak hin forhfial hram ko hna u. I thihnak nunnak cu Pathian nawl bak a si, Pathian a ngeitu nunnak a ngeitu cu Pathian bak a si. I dothlennak aa tel lomi zong tampi a thi ko. Cycle pah zong an thi ko. Motor accident zong an thi ko. Mah cucu thi ni cu ahohmanh nih kan hrial khawhmi a si lo. Kan nunnak ngeitu cu Pathian a si ko ruangah nihin ni mah zan zong cu bu zong cu amah thengtheng te lak a duh i Pathian nih hin hekka thengtheng te he lak a duh i amah thengtheng te lawng a nunnak a lak ka ruat hi keimah ka ruahter ngai. I pakhat ka brigade 4 i a kahmi cu si. Brigade 1 i C2 a kahmi kan hawi le kan vai ceihmi le kan ruah khawhmi ka hmuh khawhmi cun mah cu ṭhiamṭhiam cu si. Ralkap kan ti cu kan ni cu rawl kan ei dih cu hmun khat te khan kan ṭhu hna i binuam kan ruah capo kan sai chel phe kan i kah chel ka si. I ka theih ning ah a palh zong kaa palh kho men. Minung panga panga an tima paruk an tima an ṭhu i an tang ah vanlawng bom bak tla minung pahnih nih kan liam tak. A tangmi minung pathum kha ia an thi lo. Ruah mi ngai mi cu mak a si. I Pathian nih hin riang khiah piakmi leng cu hamang kan lung kho lo. Zeitluk bum a ngan zongah, zeitluk meithal nih a kan kah zongah, zeitluk hriamngan nih a kan kah zongah kan nunnak cu Pathian kut ah a um ko. Hi dothlennak ka ṭuan chungah kaa fiang ngaimi cu maw cu si thihnak hi ti in ti lai. Uh, thi kan duh kan thi kho lo, kanmah nu si lo. Cu Pathian nih kan nunnak a ngaih ruangah maw. Thi ka duh deng ko tu hmanh ning law thi khawh si lo. Cu Pathian nih kan nunnak a ngaih ruang a si. Hi hika zawn ah dothlennak ah a nunnak kan liamtakmi kan ralkap minung panga hna zong ka zum hmun in upatnak sang bik kan pek hna. Nannih cu Pathian nih nan rianṭuannak ah hi tiang hi tiang hi kan pek ciami kan ram kilvennak ding caah kum mazel chung ṭuan dingin rian ang khimhmi hna nan si ruangah an si kan ti lai. Kan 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 liamtak ka zum hmun zong in keimah Brigade 4 Battalion Commander min te zong kan te upatnak sang bik kan pek hna. Nan lo hmaban zong kan tun lai i a dih dong tiang zong kan chuahpi hram ko kan chuahpi hrimhrim ko lai timi zong ka zu nan vun chim chih ka duh. Hi hika zawn zong ah ahopaoh a lung kan rawk cio sihmanhsehlaw atu ka chim cia bantukin hihi kan thi kan lo tik hin a taktak la ngai cun ṭih awk le thinphan thlalak awk a si lo. Hi Pathian nih kan a kan lak tik hin i ruat hna usih law dothlennak ah hi nak fak deuh in le sang deuh in le ruahnak kau deuh in le zeitindah kan kal khawh chinchin lai timi tu hi a biapi deuh in kan focus ding a si. Hi a hnu bik cu voikhat si kaw kum thong kum 20 le kum khat i ana ting hnu khan biatak ti khan dothlennak cu a fuin ahcun Kawl mipi zong nih an i fiang mah lan khe Pidun sit kan timi khi a fuinak in an i fiang lo Kawl nih anmah Kawl nih Pidun sit kan i fiang lo. Cun anmah lila nan i fian lomi cu atu kanmah Laimi zong nih kan i fian lo ngaimi cu zei kan ti lai civil war tama kan auh lama conflict the si timi khi atu tiang khi i fian kan i fian lomi khi tampi pi in ta. Atu kan ni atu kum thawn hi kum 20 le kum khat hnu i generation Z kan ti lai cu mah a thok mah hnu pin lei hi hi ral zei kan ti lai sanda piahnak in khan hi cu hriam le ken nih kan kah ve hna kan tei ko hna lai hi ta timi idea kha chuak. Hriam i put in kan tei hna lai timi idea kha chuak. Mah cucu idea cu a pical takmi idea si. Zei dah tahchunhnak pakhat te ka duh ti cun kannih Lai miphun cu a fawinak in paih kan uar. Paih kan zoh tikah hi pa cu ka tei bak la ka ruahchan bang ka chawh hnawh kan chawh hnawhmi khi si. Mu cu thinlung ruahnak tiang bak lak in kan kan thinlung a ngamh i kan ruahnak zawn a ngamh i ka tei hrim la timi ruahchannak zumhnak confident ngan taktak he kan tuahmi kan chuah hnawhmi ka si. Mu cu kan tei zong a hau fawn cu si. I cu bantuk ṭhiamṭhiam cu si atu kan dothlennak cu. I hriam in kan i ken le kan kah le kan tei le timi khi ruahchannak rak um. Mu cu ruahchannak cu ni tiang pehzulh in kan kalpi mi cu si. I kan kal lebang i atu kum thawng ni kum 20 le kum ruk kan phak ah khin zeidah kan ton ti si cun a kun ahcun atu Yataya Simaking kha kan ton. Mah chung khan PDF vialte a liu nu Taing le na kai ti tlang cu hriamtlai bia kan i ruah hna lai ngin che kan tuah lai ti ka si. I atu ten dothlennak hi tlangcung mi hna tlangcung mi hna hriamtlai hna i an do zengtila an dothlennak hi si lo. Atu cu Kawl nih an auhmi khi a fiang ngai. Pitu Ṭulhan Yin timi khi si. Mipi dothlennak kan timi khi zei kan ti la a vun fiang ngaimi si. I cucu kan mipi dothlennak a si tikah Kawl mipi zong nih an i fiang. Amah PDF hrim nih an i fiang tuk. I atu khi kan nih hi a fun ahcun Makui kan i naih bik mi ti Sakae hrawnghrang Makui hrang khi amah ukhui tu kan i kawm ngai hna bia kan i ruah peng hna. I chawnh kan i chawn tawn hna. Hi kong hi kan i ruah lengmang ve cio mi cu si. I atu tan kan dothlennak hin a biapi ngaimi cu kanmah hi kan si ko. Kanmah nih kan tuan kanmah nih kan tuah le cu aho nih cun kan tuah hlei le. I macun hriam dothlennak phu cio cio hmanh hin kan i dang ngai rih ti ka ruahmi cu a cheukhat cu Sianpi ne khi Sianpi ne khi zoh law hriamtlai phu khi kutdok khiah cawk lo an si. Ral an tei bak. Natin ani cu Tuluk nih a control mi hna pawl kan si ve. E, NUG zong cu a fuinan Tuluk cu a va ton ve ko. E, NUG, Tuluk nih a bawmh khawh nain cun NUG, NUG ralkap nih zei kan ti lai. Uh, ṭhingcho nih mi kan ti lai tete miki tampi khi a ngaih hmasat ve ke hau. E, mu cu ṭhingcho nih mi ngaih khawh nain cu atu khi NUG ralkap zong an i zuam bok an i zuam ngai mi cu si. E, cu cu karlak ah aa tenh mi cu kan nih phu khi kan si. E, kan nih Chin a fun ahcun ralkap nih khin a kan zoh tikah kan nih Chin tini cu a hme te si. E, kan lung a vai rual lo chinchet mi pi ni khi kan si, a fun ah state khi kan si. I mi khi khi kum nga chung i kum thong ni kum 20 kum thum kan ti lai ti hi chung i mi a tlaih khih mi hna pawṭa a suai mi hna minung vialte kha a khomh a khomh dih hna atu khi a vun kan nam tikah duak a kan ṭhuat khawh ngai. I mi khi khi kei cu lungdong awk a si lo ka ti. I a kan tei zong ka ruat lo. Mu cu zeidah ka hmuh khawh ning cun pumpi kum thum chung aa ser a siam aa sersiam ve i a kan nam ve mi ka si. Hi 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 kan Chinram lawng kan zohkhen ra a sungmi ah kan i ruah lamang. I kan hawikom a simi thlanglei a fawinak in PDF ti siseh thlanglei dang hmun dang ka dang te zong ah teinak tampi um ve ṭhiam mi ka si. I ani hi cu zei kan ti la ke a kal ah teinak hmu ma selaw orhlei cu rak sung ṭhiam. Hmai a kal zong ah teinak hmu selaw a hnulei cun a sung ṭhiam mi ral ka si. Ke cun kan chim ṭheo lo bangin Karkhat a kar ahcun a hnulei in ral a ngei, a hmai ah ral um ṭhiam, a ke, a hnu, a hmai, a sir, a zeizong tein ral a ngei dihmi a si. I kanmah lawnglawng hi kan Chin rampi lawng hi dothlennak a tuahmi kan si lo timi cu kan i philh lo bak hau. I kan ral hi cu kanmah lawng kanmah lawng dothlennak a tuahmi kan i ruah ahcun kan lung a dong kho ko men. Nate kanmah lawng hi dothlennak a tuahmi kan si lo. I hihi atu ni tiang ah a vun kan tahchun ah a lak kan lak ciami hmunhma a vun kan chuh khawhmi khi ka cu lungrawh awk si lo. I khi hnu khin kanmah zong kan i sersiam ve a hau. Zoh lo kum thum chung bak ralkap aa sersiam i a kan nam a kan ṭhuat khawh ko. Natin nang lak ei tah nihin ah sersiamnak caan kan ngei ma? Zeidah kan i sersiam ve hau timi khi kan ruah ve hau. Kha ralkap nih Kawl ralkap nih Min Aung Hlaing ralkap an i sersiam hi fawh. Nan nih kan nih zeitindah kan i sersiam lai i zeitindah kan ṭhancho khawh lai, zeitindah technology pa siseh zeitindah a dang thilri tete zong zeitindah kan ṭhancho khawh lai timi khi ruah a hau. Ruah lehlam loin cu an sia kha an sia to soisel khi an hei kan tip an kan an kan soisel mi tu khi cu a va tam ve maw cu anmah le an personal right si i zeitin an va chim rel awk a si ko. Natin mah chimrelnak caan khan zeidah an ṭhanchonak ding caah phuak idea kan pek hna lai. Zeitindah ruahnak kan cheuh hna lai timi tu khi kei ka duh deuh. I kannih Laimi cu a fawinak in a linhsat deuhnak paoh kha a uarmi kan si. E, thil kan ton ah a linhsat deuhnak paoh kha a cat ca kan ṭial cu kan kan va ṭial dihmi kha si. Hi a taktak le ngai cun atu lio hi a fawinak in kan Chin kanmah CDF Hakha nih mi seh Thantlang lawng ah khan tu lio lo cu ral a um. Hi hi ral a doih karlak te hi a taktak le ngaingai ti ko lo cun sersiam caan khi si. Kan i sersiam caan bak khi si. I mah kan daih karlak te a vun kan nam karlak te hin zeitindah kan i sersiam lai i thazaang kan ngeih ṭhan lai i hinak ṭhawng do zeitindah kar kan hlan lai i timi khi kan i ruah ngai a hau. A kan a kan lak ciami thamtham Hakha in Falam karlak thamtham cu fiang ko ti chim ko lo cu vun nam mu sulaw zirkhat kan rau ve lo fiang te mu. I defensive timi le attack kan timi ti hi zeikan ti la thusisin timi le hansit timi khi an i dang tuk. Ralkap khi sakan zeitluk ngan pipi zong kan kah kan tei ko cu mucuzui si khansit an ngah ve lo defensive an ngah ve lo i kanmah zong kan defense siak ve ko na kan ngah ve lo mucu kan kan i hmuh ning cang si. Mucun kan ral an si tikah kan ral i a cheni kan theih, kan ral i ata chik kan theih. Zeidah an, an advantage a si, zeidah disadvantage si ti kan cu study kan tuah ve. Hihi ka, ka tuah hin hi a ṭha lai ma timi zong ka ruah a hau. Mucun ani hi cu sicawng a si tikah Falam rak kan nam lio ah hi cun sicawng a si tikah nunnek tam tuk va pek ong ka kai ka idea cu si lem lo. Natin phan ko hna seh kal dih ko hna seh sakhan an chenak hmunhma tu kan nunnak papek taktak an va kah i va tingmi tu khin tila hma um deuh an ti lai cu ti. I kei chim cu kan ruahnak kan strategy le kan tactics tenang khi thlen caan khi a vun cu ngai i zei kan ti lai atu cu ka hei chim ko na atu cu hei dih dih cang sihmanhsehlaw hi kan daih karlak hin ta zeitindah kan ralkap cio ah kan ṭhancho lai zeitindah kan ṭhancho te hna lai hihi a kan hmunhma kan lak cio zeitindah kan lak ṭhan khawh lai timi tu khi ruah a hau cang. An kham hna lo an sung eh timi va chim len nak khan cun zeitindah kan lak ṭhan khawh hnga zeitindah kha tangka thuh cuar hna usih khan an ni ka khua thu ma ma thu law maka zu hmun hi la ṭhan tu hna usih kha kan ralkap hi chawnh hna lai maka maka cu kan lak piak ṭhan u kha mu cu siseh mipi caah ka cu si timi tiang khi i ruah ding khi kan si. I American pi hmanh nih Vietnam cu kum caan saupi zem sau lak a tuk i a hnupi lawng va teimi khi si. Cucu mipi le anmah Vietnam Vietnamese an ton ruang an ton ṭi ruang a si. Atu ah kan mipi he hmunkhat te ah kar hlang ṭi usulaw hmunkhat te ah kal ṭi usulaw kar hlang ṭi usulaw a kan tei le cu a zei bantuk ral hmanh a kan tei lo cu ka zum lo. I atu cu a kan phet a kan soi tak na a kan soisel na hnu a kan chit tak na kan vun um tik khan zeikan tela kanmah miphun lila pakhat hmanh ah kan i funtom kho lo i kanmah kanmah lila tu kan ralkap lila tu soisel thangchiatnak kha kan vun tongmi ka si nain kei cu ika cu na ka lung a dong lo zeitluk kan soisel ko nain kan ruah nan kan soisel mi thil kan ruah i kan pelnak um maw ta kanmah le kanmah kan i check kan i hlai i kan kan pelnak um cu kan i rem i zeitindah hmai le lam ding kan kal khul timi tu kha nan kan soisil nak tu nih khin lam a kan hruai i a lawh mang kan i lawm ngai timi kong ka vun chim chih ka duh i atu dothlennak cu nang hal dih bantuk a si i ahohmanh lungdong a ngah lo i mipi dothlennak kan ti ruangah keimah hriam a tlaimi ca lawng a si lo i mipi nan si ve ruangah mipi dothlennak kan ti bantukin mipi zong i teltum dih a haumi dothlennak a si timi te tu ka ti. Pakhat te tahchunhnak vun chim ka duhmi cu kan nih Laimi cu vakok kan i cah kan i tahchunhnak hi kan hmuar sau pakhat te khi si. Kan umnak hmun an theih kan cu maka an khuan dih. Mu cu Laimi le vakok kan i lawhnak cu si mu. E dalan ngai khi kan um lem lo. Tak le ngai cun pakhat nih a chimmi kha a chim chin a chim chin lengmang ralkap sin va phanmi kha si ko. E mu cu kan vakok nun ngaihnak cu si. Vakok nun kan ngaih tuk ruangah bom rak kai ti ko si ko biatak. E zeikan tila kanmah chung zong khin um zong um ko an si natin aho si cu kan fiang ka thei kho ve lo natin kei cun za za cu ka zung bak lo kanmah chung an si lai ti cu natin ka zuna kanmah kan umnak tu cu kan ni cu zung ba se e mipi he pehtlaihnak hmunhma cu seh a zei bantuk poah din ding kan i tuahnak si ruang khan cun pala a khot ngai kan zung cu a kah ti le a kah ti ṭheo lai ti cu kan rak zumh ciami si. I cu hlampi zong in vanlawng thawng kan theih kan cun rak zaam lemang le rak tik lemang kha si ko ve. I zei kan ti lai. Hlan Hakha ah masabik ti wifi lai rak tlau dih te hna zong kan kan Hakha khuachung lei in rak rat i kan sakhan cio kan line rak hman thil te hna kha kan mah sakhan rak rak rat i thil ka rak cah a si tik kan mah zong kan mi zei mu zong ka rak i tel hna cu kan theih kan chim kho lo. Pakhat macun kan thi kan lo ti khin rualchan cing lal te nih khin an ti i Hakha lei khin an rak ra kan sakhan cio ah rualchan cing la siseh mi zei mi duh mi an rat kha kan thei kho fawn lo fiang ko ti chim ko lo cu. I chatni a si ruangah chatni a si ruangah tam puai ni zong si te chatni le chatni va si ruang kan khi ding thlir lak la felfai kan va check ti awk a ṭhami zong kha a si lo. I man tuk te ruang kan chim cu chim khawh lo ka si. Macun pakhat Kawl lei te kan Kawl kan hawi le kan telai te hi hi Hakha ka chung i Kawl thil zuar pulong ke tawng i phor in khuati le thil zuar mi hna zong kha an um theo tung ko. I kanmah nih cun le pu le chek kan telai te adik khi mi tete ngai cun kan ngeih mi cun um lo. Natin kan umnak sakhan pawl cun kan kan theih dih bantukin a tam deuh cu a tam uan ahcun theih i ralkap nih kan umnak cun theih i a cheukhat cu hmanthlak zong ngeih te hna ka tampi kha kan theih mi um ta i a cheukhat cu kanmah kan nau le lila zong kha an tlaih mi hna chung khan thawng an hal i an an chimh mi hna zong kha um theo ko. E zingtara man tuk te cu dala ngai cu an si lem lo. Te kan mah kan nau len tlaih mi hna chung zong an theih khawh cu si. Atu ka chim bantukin ka zun sakhan cu ka va leng hna tikah na chim ai a umnak an i hal ni hal an i hal lai an va i chim lemang kan umnak sakhan hna cu te kan a va phak a va phak khawh mi ka si ko. E a pahnihnak question ka cu nan CDM te khin kei cu a fiang te chim ko lo cu ka zun ah kanmah la kanmah hi lai kan i rawi lemang. Cu ho ti den si cun Chin miphun ah nan CDM hi biatak tein kan rak ṭenh lio a si. Sihmanhsehlaw kan unau a simi zeikan hmun dang ah anmah nih nih va chim ka cu te an i theih zong kan thi va lung sun le. E kanmah Hakha ngai cu kan um lo Hakha Thantlang ngai cu biatak ngai cu kan um lo atu nan CDM chung kan kan tlawm ngai. E ka dang hmun dang a rak rami hei ti doh khi an si. I von tawlrel ding khin le a cunglei in khin a ming ka sim ke tlak tak hmasa rih hau. Hi au chu ENDI cu a biapi bak mi cu si mechanism timi cu atu in cun e atu ralkap khi cu keimah ka hmuh ning hna ning cun miki khi zentala government yandiya pi khi le a mechanism pi khi a security so khin si i atu ral tei kan ti khin zeidang si lo Chinpi nih ral tei timi cu atu kha ke lau si lo asui azum pi ka sok diu si lo Chinpi nih state level in au chu i yandia tlau khin cu maka Chinpi nih ral a sung ti khawh si i zung a renmi tu khi a biapi cu government khi au chu i system pi khi a tlau khin cu mi cu ral tei bak si e Thantlang ka rawk di kan tana ding cu Thantlang ra kan tei cu zei ruang Thantlang zei zung bama an tuah kho ti lo mi khi ral tei bak si e zei rian an cozah rian a ren kho ti lo zei rian a ren kho ti lo cu maka ral tei bak si ko e atu ku cu lo lo se khi ra ka bo mi tu ku cu a kuna security aya ai um so mi kan si e Thantlang a kang di e cu kha ba rian kan ka cu ka upat bak hna ni ka mun zong in upat na ka pek hna ma cu nan tai si e nan nan Thantlang mi chungah siseh nan nan Thantlang kulpi chungah Thantlang kulpi chungah uh, zeizung hmanh nan chia nan chia lo a rawk dih nan hrawh kho dih i cucu khatalei lam zoh cun uh, ral nan tei hi kei ka hmuh piak hna cu si i nan CDM kongkau cu pathawng uh, zingtila tampi chim awk ka ngai lem lo i tawlrel ning te la vei tu cu kan va ngaih ko uh, phung ram cu kan va ngaih ko i zeitindah kan pu le nu na cung nih tuah tiu timi cu ra ti ko lai timi. Ram chungah ummi hna nih khua hi an ruah ko, an tuaktan ko. Funtomnak kong a si ah, rampi sersiamnak kong a si ah, raltuknak kong a si ah an ruah ko. Cu chungah cun mi zei cheukhat cu khi zei kan ti lai, uh, uh, duhfahnak nganpin nan i fun lo ahcun ne, acun ne khan ne, ti bantuk pawl khi a lenglei i a aumi tete khi kan tam ngai. Kha keimah zong in ka tipa tonmi hna cu pumpak tete phone ah ka chawnmi hi kha zong kha a ṭha tuk nan chimmi hi funtomnak cu a tak le ngai si ahcun mirang pi hmanh in kan duh piak lai. Kanmah cu chim lo. Ṭhawng hna seh hi na miphun hi i sersiam hna seh ti cu mi zei nih zei paoh nih an kan duh piak lai ti ka zumh. Asinain makha vialte nan chimmi a ṭha tuk nain khah hitihin i fun tuah hitin kal tuah law hitihin cawlcang tuah law tiah ca rak ṭial tuah ti na khan catlap tlap khat hmanh khi chuak lak a ṭial kho lo dingmi Laimi kan tam ngai hoi. Caṭialmi zong a lu le taw zong khan lo huaha in thinhun lung in lungfah lung in an comment te pawl an caṭial te pawl kan ruat i hi hna miphun pawl hi atu lio i ramchung i kan ralkap vialte hna hi in dinhter dih hna selaw mah hna phun mah hna pawl nih hin kan ram hi vei ah tuaktan tuah hna selaw ti ka duh ngai. Ma cu cu kong he pehtlai cun na dirhmun te vun chim tuah law na hmuh ning te vun chim tuah law zeitluk in dah kan i sersiam ve zong a herh kan i tharchuah ve zong a herh cun a hlei in CDF Hakha zong zeitluk in dah kan ṭhawn biatak tein hi kan Chin rampi funtomnak le sersiamnak ding caah hin atu bantuk in ralhrang pawl nih an vun kan nam cuahmah liomi kong he pehtlai zong in Hakha nan dirhmun te zong kha vun langhter chih in mah kha vai ah na hmuh ning te kha vun theih ta ka duh. Sala nang caan ka vun in pek cang ko. Se tampi ka lawm. E funtom cu hmuh cio si ko ho nih cun e ho nih kan funtom cu kan chawng te cu kan ruahchan mi ngai ngai cu si. E funtom khawhnak ding ca lam le sul hi an thi ngai mi na kan hruaitu kan kan ruah ngai ngai ko le hi ka vun ruah ngai mi cu si. E Kei cu ka ruah mi cu Chinram hi hmunkapi funtom kho ding sila cu tahchunhnak ah Kale lam si cawk rak kai hnga. Kan zapi in duak te va kah ding. Mindat ah va kai sila mindat ah duak te va kal i va kah ding. Herh sila kan nunnak hmun kan i ṭhen cio lai. Kha kale rak kai cun nan inn ah mah zat va kal u, nan nih inn ah mah zat va kal u khan i ṭhen cio ko dih sila cu a nuam tuk hnga. Ma cu kan chunmang pi ong si kan man kan i tinh pengmi ong si. Sihmanhsehlaw Ahopaoh CB siseh CC siseh te ahopaoh kha mana an ngei aa ngei ciomi si kan caan tampi cun zei kan ti lai hi bargaining in lai cuti mah rang khi an i tuah kho lomi zong um um zong um khawh dawh a si. E Keimah pumpak ti ka hmuh ning ahcun miphun tom kho usih law cu Chinram cu kan ṭhawng bak la mi cu pakhat a fiangmi si. Aho paoh nih nan duh ciomi si kan duh ciomi zong si fawn la. Nain atu ni kan Chin nih ti cun kanmah Chinland Council hi kan vun i fontom lio si. E cayin zong kan an ser i cayin kha anmah le cayin cio kan ser i ralkap cu ralkap cu ka thuh si atu kan kan i zong cu ralkap phuntum dah cu kanmah kan ralkap si ralkap ralkap zong kal ve ko timi zong kan vun chim ka duh. I cu kanmah hlan lio cun Chinland Council ti hman khi A pur ahcun ral kan tei cang khin cun kan i funtom ngaingai lai. Sihmanhsehlaw ral zeimaw vi kan vi hnih vi thum kan sungh bak cun trust building a tlau dingmi khi lo pakhat mah aa chuak hlei ti lo. Cucu vun sersiam ṭhan timi khi a har takmi si. E mah lak e Chin rampi huap in vun ser ding timi khi cu tlawmpal ca keimah ka hmuh ah cun a hat ko rih. Natein hika zawn ah hruaitu cu lawngte ka ruahmi cu kei keimah pumpak zong ka pommi cu hruaitu mana ngei ruang ah nau le thi le lo mang kha cu ka duh lo thiang te. E hmunkhat te tu ah i funtom i hmunkhat te tu ah ra tuk ti tu kai kai ka uar ngai mi cu si. I kanmah cu zong tahchunhnak ah atu ah maka cu kal cu kan kal, ma cu kal kan ti kan kal, khat kal kan kal. I kan ral tuhnak he kai tam lo kal tikah Falam i kan i kah ning cang in khin ka zoh tik in tampi cu funtomnak cu kan ngei. Khat le khat zongah kan i hmu thiam ngai cang. I a tlangpi cun ralkap ralkap cu kan i rem tuk hna. I hmunkhat te zong rak kan tu ṭi ko. Hmunkhat te zong rawl ei ṭi kan ngeihmi ngapi ṭhawng te hna khi sharing kan i tuah kho mu. I ralkap ralkap cu. Sihmanhsehlaw a cunglei i cu a ruah awk cu va thei ti lo. Zeidah tuah an kan lai ringnak kan theih ve lo mi si mu. I kan nih ralkap nih khan cun kan ral kan tuk ti zongah CBC CC thleidan um lo. Hmunkhat te zong a ruah kan ei ṭi kan ṭhu ṭi kan um ṭi ko timi te khi ti. Vun chim chih ka duh. Funtom tu cu kan funtom cu ṭhawnnak a si. I ka palh lo cun tungi ṭa na si kan rak cuang ko kha. Thing thing pakhat te kan khiah cu a khiah a fawi te nain a bupi kan chiahmi cu khiah a fawi khiah a har timi ka si. Thingkung pakhat te a um ahcun zei kan ti lai thingkung sawh a si nain thingkung tampi um cun an si garden si ko. Pangpar pakhat te um cun pangpar si nain khi pangpar tampi um cun panchian ka si ko. Panchian sinak panchian aa thuk aa thuknak cu pangpar pakhat te kha si lo. A zap tein phun tu kan panchian chuakmi si. E thingkung pakhat te lawng kha um cun thingkung si. A zap te phone kan cun uyin timi ka si mu garden timi si kan kai chin timi cu kanmah zong Chinram kan i funtom khawh dih sual a si cun Chinram bi cu a lum sa lai a nuam ko lai timi tiang ka te. E vun chim ka duh sia tampi ka lawm. Siseh, ṭha tuk. Tu a vun chimmi te kha si i voikhat ah Hakha lei nan dirhmun tulio cawlcangh ning ah hin tah tuan deuh ka chim pah bantuk khan Hakha lei nan dirhmun tete kha vun kan chim pah hnek tuah law. Atu lio hi ralhrang cu Hakha lei cun an lut ngai. Hakha i an cawlcangh ta zeidah lawh, an ṭhut dial ta zeidah lawh. Kan hnulei hrawng kha Hakha vei nih khan khuanu khuapa nih an ka chim pah ah khan mah kha an ning hngal ngai ti pakhat vei pahnih an ra i vei hi a ka sang kin rak i hruk te i ṭeijin rak kai tharmi kha si dawh an si. Thil cawk kha rak ka hal i mah na thil mah na thil hi cawk kan duh tiah an ka hal i mah kha kha mah zat ka hauhmi si tiah ti ah mah zat lawng tangka ka nei tiah ka ti i ah kan pe kho lo ee mah zat ti hi vei a zin he si i aa kaih lo ee ka ti i vei ah A zate kan halmi cu rak ka pe law si ko a ka ti i mah khakha ral sau ding phun khi a um i pek lo awk ṭha lo ka pek a ka ti mi cucu kan i chawnh pa khan a ka chim i a chung tete zong ah khan an bulsu ngai ti bantuk tete kha si cun fiar le tlai tete hna zong kha a um pah lengmang cycle fiar hei te hna zong kha karh ngai hi ti bantuk tete kha khuachung lei zong nih kan chim pah hi cu kong he pehtlai zong in tu lio an cawlcangh ning tete zong kha zeidah lawh timi te zong kha vun theih cu ka duh pah i ma cucun Ka hin mah te na vun leh hlan ah khan Lairam mi a vun hal Lairam mi tu na vun tial mi te kha si. Tangka cazin hi langhter awk a ṭha mi ṭha tein kan langhter dih peng. Cun audit zong ṭha tein kan i tuah. Ralkap lei kan kan kuat mi hna zong audit ṭha tein an i tuah. Cun kanmah Zuaṭam zong hin audit kan tuah. I kan langhter lomi hna a ummi hi Khrihfabu min i pemi a siarem deuh lomi tete kha zeimaw caan ahcun kan langhter lonak kha a ruang um. I a ruang ummi tete tu kha cu langhter awk ṭha lo i cun pengtlang i thawhmi vialte CDF Hakha hi nan theih ding ahcun uh, khi Hakha pengkomh chungah a ummi mi e i i an khua vialte khuabawi cun Zokhua i an khua vialte khuabawi Hakha miudun chung i a ummi vialte an sang vialte i sang au ka ṭha hruaitu Makha secretary le chairman kha an zapi tein maka group pakhat biaruahnak kan nei. I ma cucu kan EC tiah kan ti tawnmi si. Maka hmun ahcun fiang tein kan tangka kong kan thla dih. Cun ralkap lei he ka hin kan president te he biaruah ding a herhmi kong ah biaruahnak he a tlawm bik kum khat uhnih thum kan nei. Cu dih cun si kan policy kong tete thlen nawnnak ummi zong biaruahnak kan nei. Meeting tete zong vai ah thla khat ti bantuk kha ṭha tein tuah dih peng a si. CDF kha atu i kan i ṭhithruainak nih hin cu si caah khan tangka cazin kong hi update awk a ṭhami paohpaoh kha cu nan khua le nan pengtlang pawl sin zong a ṭha tein hal khawh si. Cun nan hmuh lonak zeimaw nan min aa tel lomi um sual a si ahcun pumpak te zong in khan ca rak kan kua peng u. Keimah zong ka Facebook si zong ah Messenger si zong ah Salai Za Thang ti kha si. Mah khan rak kan kua peng u law mah kha kha leh khawh kan i zuam hna lai timi te kha vun chim ka duh. Cun kan phei zong ah khan Messenger um ṭhiamṭhiam. Maka chung zong ah khan screenshot ti bantuk tete khan vun tuah tawn u law mah kha khan vai ah zoh khawh colh la leh khawh colh kan i zuam hna lai. Ngunkeng zong hi ṭha tein kan ngei a fel vai ah fel tein rungtlang au thawng i tu i nan vun thawhmi tete zong hi vai ah i tlo bak in kan thut chung hi cu update a tuah peng ve i mah kha kha si kan ngunkeng zong hi fel tein nihin ni tiang hi update a kan tuah peng timi te kha ka han na sinah khan vun in leh ta ka duhmi cu si. I ma cu cu sun sisa law Hakha ralhrang pawl vai kha an dirhmun te kha vun kan let ta lo sisa tampi ka lawm. Sisa tampi ka lawm. Ah Hakha kah hi tuk Hakha hi vun cul cang u silo vun tlai pa hna silo vun kah pa hna si kan vun duh ngai ko na ten a kan doh ding kha nan pa i kuchung kah cu zei an kan ti hui la te khan kan vun phang i a kan timi pawl kha ni khan tan vun tlaih te an hauh ko lai cu po mi tak pa te a ti le cu online kan chetnak chetnak ka vun tial peng si tikah a kan soisel do tu khan tan rak rat an tlaih hau ko lai e vaya am hang ko keimah lila ang kha ka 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 kan mah cu kan va kal chuak pah ṭheo tawn ve ti. Kan hmuh mi zong an um kan hmuh lo mi zong kan va um ve. Sihmanhsehlaw uh, kan tuah dingmi kan rian cu mipi nih an celh ti lo kan cun kan dir ko la fiang mi cu kan tuah ṭhan ko la. E urban operation timi ka cu kan thok ṭhan te ko lai. E zei zeitik dah kan thok lai zeitik dah kan kalpi ti lai timi cu pa cungah meeting sung chiah ya te. Mah in khan a kal ṭhan te ding kha va si ko ruangah tampi chim awk ka va ngai lem lo. Sihmanhsehlaw ka zun ah ralhrang cu nan theih dih hna bantukin P2 sit a ti hna i pasa te kan hna kanmah nih cun inn le lo ṭha ṭhi manh ngei lomi pawl ti cun a cheukhat cu nu zong ngei lo pa zong ngei lomi chungkhat zong ngei bak lomi minung te hna kha an um vui ṭheo tawn. Khi hna pawl ralkap an vun tlak i Tinṭa an vun kai an vun sin i Hakha an phak khuachung an phak cun sang chung zongah aa tlum sisai lo in pawl i an hal hna kan cu an muh lo cu an pek hrim hna cu cu mah lo cun anmah kha an tuar ding ka si. Cu kilven a ding ca cun atu kan timi CDF pakha timi Chinland Defense Force kan timi cu si. Defense a tuah ding cu mipi ca defense a tuah ding cu kanmah kan si. Kan caan zem cu kan defense dan kha kan defend hna dan kha zeitin an lungtling lo mi kha um ko lai. Atu bantuk ten ti na vun chim ca vun leh mi si tu ka thong. Kan tuah ko lai. Kan domh ko lai fiang mi cu. Hakha khuachung i a vak mi tete zong siseh a dang tete zong tawlrel khawh kan i zuam ko lai timi tiang kha te ka zun ah vun leh kan duh. Mah belte cu khuapi chung khualipi pakhat chung a si tikah meithal kah hi ṭihnung bak i kam kuan nih hin mipi le a kheng hna lai ma timi kan ṭih bikmi si. I kan tahchunhnak ah kan va kah i kan nganh sual va si selaw mipi va kheng sual selaw a cheukhat nih le a phun ahcun casualty a tam tuk lai caah khan mah kha ṭihnung tuk. Cun mah casualty zeitindah kan zor to la timi zong kha tampi khi ruah a hau. Strategy le hi tactic va sui ti ma kan i harh ṭun lengmang mi cu mak a si. Kan meithal kuan nih kan mipi lila a khen sual cun kanmah kha cu a fiang mi cu an kan soisel ding cu a fiang bak. Kan kah lo le kan ti lo le a kan soisel ding cu a fiang bak. Mah ruang hin kan khi a phun ahcun deadlock te a karlak ah aa tak ta har aa ta aa tar ta hak mi khin kan um ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan ti khawh tawk le kan thiam tawk ti kan i zuam ve sek ko i caan tampi kan rak tuah cang ko mi si ruang khan ti. Atu zong pehzulh khawh tu kan i zuam ṭhan ti lai timi te ti kho ti. Cozah le cozah vei cu i chawt vei cu a fawi lo lo fawi cu. Hei chin mi cu keimah kawn cun ruah awk cu tampi ka ngei lo thawng. Natein a tlangpi cun hi Yatiya chung hin simaking cu a hmasa bik ah kanmah Chinram hi a biapi mi cu kan si. Hi zei ruangah kanmah Chinram hi approach kan tuah a cung in sa tang in seh zei ruangah kan kah timi te hi a ka ruahter ngai. Cucu kanmah pakhat mah nih cun amah Min Aung Hlaing India va tun lio khan ka hmuh dan te cu tin si kai. India cozah va tonmi kha zeidang ngai cu si rua lo tu ka ruah. I a ming a target tak cu Mizoram i lam cu ani khi India khi a ve ngai ve North East kan ti mah khi North East state chung khi mah North East chung khin tlangcung mi kan ti bantuk ko kan mam tuk kan um ve. Cu hriamtlai an um ve. I khi khi hna i dealing a tuah dan le cun pakhat Mizoram i khi a cozah pi ti government zindah a pek ding cang si hei ti la vei po khi le lai rak ra tuk rak ra tuk rua e amah on cun aa timhmi cu min on han aa timhmi cu federal cu a si ve ko chiang in mati khan zeibantuk tiang level khi dah kalpi lei zeibantuk tiang level khi dah ka tuah a tumi khi atu khi research kan ti lai ti a tuah cu mo lio cu si ve e hi nu pin lei ah zeidah va lawh te lai cu kan thei kho lo. Natein atu khin kum thong ni kum kum thong ni kum riat constitution tang bak in independence a pek mi cun um ve hui cu mu kupai au chu khun timi cu pa u a pek na pa u cu Champion ni chung kin va si mi pi ni chungah kupa au chu khun pek tum chang lo cu pakhat mah di cun vei ah naka hill trace kan timi hi kan ti lonh hrawnghrang la vei khin um i naka hoi nak cu hai chim ko lo cun han lio ke Hakha a thu ke kai pher vai phaipi la di chi chen i ummi ki sin rin ha ko mi khi kupa au chu khun va pek khi san tlai ma ti khi thil tampi a ruahter pakhat mah ri cun atu kan mah zong he dothlennak kan tuah natein kupa au chu khun kan pe taktak sual si law Pupa Auchokun i independence le a sullam le cun zei khi dah kan i fian ding cang si timi khi tampi khi khua ka ruahter ngai. E atu zong cu a vun kan nam hnawh chanmi cu keimah kaa fian ning cun sini sini fe pressure pek dih ua ka ruah mi cu si. E kanmah kah duh rua le vei duh rua ra rua ka ruah. E kan nih tu cu amah a tlaih khawh kan cun kan nih cu a dihmi khi si. E tahchunhnak ah zu cu a tai foih cun hri ṭai khawh cat ko na te or foih cang cu zei hri hmanh ka ṭai awk a ṭha ti lo e. E kan luthlung bik pi le kan lu bik tu hi hinh piak kan timh lo te hin kei ka muh dan cu si. Sia tampi ka lo. Siseh ṭha diam ṭha diam. I mati sia cun vai ah kan caan hi tlawm kan vun kal lai i biadonghnak lei ah khan kan vun kal lai. Christine nangmah zeital biachim na duhmi um lai maw? Um lo sia cun khenglo sin lei ah khan donghnak biacah bantuk caan kha kan vun kal lai i cu dih cun keimah kha tlawmte donghnak kharnak ah khan ka vun chim te lai. Cucun kan caan kan donghter hna lai. Cun Cuzan i bia kan i ruahmi tete kha a ṭha ngai. Cun caan karlak tete hna biahal ding hna nan duhmi hna um sual si ah khan cun vun chim pah te ulaw bak khan kan vun i ruah pah ṭhan te hna lai. Kha selaw. Uh, okay, cu ti sia cun Christian um lo sia cun uh, vei ah ka hin tuzan ah uh, rungtlang au thawng rak kan lengmi vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan thawk in cun kan hnulei kan chim bantuk khan kan peh thluahmah lai i Friday le Sunday zan hi punghman tein rungtlang au thawng kan ṭhu cang lai. I uh, mah kan ṭhut zan hin herhhai mi tete kan i ceih kan i ceihkhang hna lai, kan i ruah hna lai. I a liamcia uh, zei bantuk uh, thil kan tonmi le ngaihchiatnak lungfahnak kan tonmi vialte thil kha i kaltak herhmi kan kaltak lai. Kan dohthlennak pi chungah kan hmai ah kan lut ṭhan hna lai. I kan miphun vialte hna zong atu bantukin kan duhnak kan chim ve lai, kan ruahnak kan chim ve lai. Uh, tangka zong kan thawh ve lai, a ṭuan zong kan ṭuan ve lai. I mah kha a biapi ngai. I mah lo a si ahcun chim lawng chim, rel lawng rel, au lawng au, khuan lawng khuan, nih khan zeihmanh a kan chuahpi lai lo ti tu kha cu a chimtu nih khin nan i theih bik ko lai ti ka ruah. Cun a khan nan ti zong ah hin tangka ka thawh ṭung lo si ahcun mah ka chimmi hi pokpalawng lawng te si ti bantuk khi cu nan theih ko lai ti ka ruah. Cun bia ngaitu pawl zong nih hin zeimaw caan ah ruah pah ṭheo a hau tawn tiah ka ruahmi cu atu bantuk i CDF pawl hna va doh va kalh tuk phunphai hi cu ho paoh kan i ralrin a ṭha. E zei ruang ah kan ti si ahcun cingla rual chan an i tlai dih. U le nau he an i tlai dih, an i seng dih. Nan vun doh, nan vun kalh hna sin khin an peng le an tlangpi khi nan vun doh kalh chih dih colh lengmang. An va hnorsuan dih colh lengmang mah khakha i ralrin ngai hau. Atu lio mipi dohthlennak kan timi a power cu maka zawn kha si. Khi a phuaihsi pakhat bantuk sawsawh khi si lo. Bu bantuk sawsawh khi si lo. Tahchunhnak ah CDF Hakha nan ti sin bak khin Hakha pengpi nih khan khua an ruat colh. Zei ruangah an thisa nih tlai dih cu mah An Khrihfabu te nih tlai dih cu. An u le an nau nih seng dih colh cu. Mah bantuk khan ruah hau. CDF Zophei kan vun ti sin khin an peng le an tlang nih tlai dih colh mah kha ruah peng hau. Cucaah cun fawi talak ke biachim fawi talak ke zaang tuk i biachim kha ruah set loin nai ngai ji timi nih cun thil a fiang set lomi nih cun mah kha fawi talak i bia chimmi paohpaoh kha khi limhang zorsuan a fawi te tu lio kan dirhmun ahcun cu si caah khan mah bantuk tete kha pumpak ke vai ralring ngai cio kha hau dohthlennak tu lio mipi dohthlennak dirhmun i kan kal cuahmah lio caah khan i ma cucu kan Chin rampi zong sersiam cuahmah lio mi si caah khan mi zei paoh lusau te kan kal hna lai timi te kha ka hin tuzan ah vun chim nolchap ka duh cun tuzan i bulh a rak pe mi vialte nan cungah lawmnak chim cawk lo kan nei kan dohthlennak kan kalpi thluahmah lai CDF Hakha zong kan kal thluahmah lai kan i sersiam ṭhan lai tu zong sersiamnak ding ah heh tiah meeting kan tuah cuahmah kan i khang kan i ceih cuahmah hna lio i kan kal ṭhan hna lai timi te kha vun chim ta ka duh i kha siselaw ka hin nangmah B4BC nangmah caan ka vun in pe donghnak biatawi biasaherh lawmhnak bia zong cu ni cun kan caan kha kan vun khau te lai. Cia Pu Thawng ka lawm. Ka cun ah tuzaan Rungtlang au thawng ah rak kan zohmi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngai ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I ka cun ah tuzaan cu kan theih dih bantukin that caan zong a si lo, chiat caan ah turpinak a rak ṭhutmi kha kan si. I liamcia caan ah kan hawi kom minung panga nih a kan liam tak tik hin kanmah ralkap a rianṭuantu hawi hrimhrim zong nih kan celh hrimhrim lo. Kan nau hlei cio zong zong ah siseh, chungkhar chawnhbiak tik zong ah siseh, ka zawn ah a har bakmi ka si. I sihmanhsehlaw chungkhar lei zong nih chungkhar lei zong nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Hika zum hmun le hma te hin nan ngaihchiatnak kan tuarpi hna ti kha vun chim ka duh. I kanmah lawng atu zei kan ti lai. Kanmah lawng thi kha si lo. Kan minung panga kan thi tik ahhin Chin miphun zapi le Lai hritlai unau chuak khat kan zapi tuar dih ka si. Hi a rualchan cingla lawng le a liam cia a kan liam takmi kan naule minung panga an chungkhar lawng nih nan tuar lo. Hika cun ah Chin miphun siseh Lai Hakha peng vialte zong siseh CDF Hakha a duh a ṭhenhtu vialte kan zapi tein kan nan ngaihchiatnak kan in phuanpi hna ti ko kha vun chim ka duh. Hi hi hmailei zongah kan in philh hna lai lo. Hmunkhat te kar kan hlangpi hna lai. Kan kal ṭi dih hna lai. A dih a dongh tiang hmunkhat te kan chuak dak kan kal ṭi hna lai ti kha vun sawm chih kan duh hna. Hika zun ah ramleng lei zong in a kan zohtu a kan soiseltu zong nan tam ko. Sihmanhsehlaw thil timi cu ṭha si ti nan duh ruangah nan kan soiselmi a si. Sihmanhsehlaw ka zawn ah nan kan chimh nan kan chimhhrinnak te te zong siseh nan kan chimhmi zong a zapi kan lak lai cu si lo a ṭha mi cu kan i lak ṭhiamṭhiam ko. I nan kan soiselmi te zong zong a ṭha mi cu kan i lak i kan i nunpi hrim ko timi tiang kha nan chim chih ka duh. I hnu hmailei zong ah hmunkhat te kal ṭi hna usih. Ka chim cia bantuk khan atu cu Pau dothlennak a si i Pau dothlennak timi cu Kawl nih Pitu Ṭuhlan an ti. Nui U Ṭuhlan timi Nui U Ṭuhlan tong kan ti. Pau mipi dothlennak tong kan ti tikah hi dothlennak chung hin mipi nangmah hrimhrim ong naa tel timi kha vun chim chih ka duh. US ah a chuakmi le hmundang ramdang ah a chuakmi le si ko zongah Chin miphun na sinak cu a tlau bal lo. Chin miphun na sinak cu ti hmanh a tlau awk a ṭha lomi ka si. Bantukin kan Chin ram te a dam khawh ding ca seh, kan Kawlrampi a dam khawhnak ding ca seh, nangmah le keimah a biapi mi kan si. I zingtala ram sersiam ram a hrawktu si loin sersiamtu ding tu ah hmailei ah kal chin lengmang hna ko usih timi biasawm buin ka bia ka donghter seh nan cungah tampi kaa lawm.